sekali, ada yang bertanya, Pak Ustaz, salah seorang pekerja saya mengalami masalah yang sangat rumit. Dia didenda RM5.000. Jika tidak mampu membayar denda, dia akan dipenjara 5 tahun. Maaf, 3 tahun. Sama ada bayar RM5.000 atau dipenjara 3 tahun. Sebabnya karena dia pernah ditangkap sekedudukan sehingga hamil. Lalu dikawinkan. Beberapa bulan setelah perkawinan melahirkan anak. Pertanyaan, sahkah perkawinan itu, Pak Ustaz? Hadirin dan hadirat, para ulama berbeza pendapat dalam hal ini. Tetapi pendapat yang kuat, ini kita hendak pendapat yang kuat, perkawinannya sah, walaupun dia hamil. Adapun wanita hamil tidak boleh dikawini apabila statusnya isteri orang. Itu sebabnya iddah ada berbagai-bagai. Ada 3 kali haid. Bagi yang menopause 3 bulan. Dan bagi yang hamil apabila suaminya meninggal atau dia diceraikan, iddahnya sampai dia melahirkan anak. Mengapa wanita janda atau duda yang diceraikan cerai hidup atau cerai mati tidak boleh kawin ketika dia sedang hamil? Karena janin yang dia kandung itu adalah berasal dari suaminya yang sah. Bila dibolehkan kawin dalam keadaan wanita itu hamil, sedangkan dia pernah bersuami, itu maknanya akan bercampur. Macam mana suami yang baru akan mengatakan itu anaknya, padahal itu adalah dari sperma lelaki suaminya sebelum suaminya meninggal dunia atau sebelum dia diceraikan. Itu sebabnya iddah wanita yang cerai mati ke cerai hidup bila hamil tak boleh kawin sehingga ia melahirkan. Berbeza dengan muda-mudi yang sekedudukan. Hubungan mereka tidak sah. Atas sebab itu, bila mereka itu dikawinkan, pendapat yang kuat, termasuk pendapat Imam Asy-Syafi'i, perkawinannya sah. Perkawinannya sah. Begitu pandangan dan pendapat Ustaz berdasarkan rujukan yang Ustaz telah baca. Pertanyaan yang kedua. Salat sunat mutlak yaitu antara salat maghrib dengan isya sebanyak 6 rakaat. Apakah termasuk dengan ba'diyah, Pak Ustaz? Ba'diyah maknanya salat sunat sesudah maghrib. Salat sunat sesudah maghrib yang disebut ba'diyah maghrib 2 rakaat.
Nah, kalau begitu 6 kurang 2 jadi 4 rakaat salat sunat mutlak. Hadirin dan hadirat, salat sunat di antara Maghrib dengan Isya yang selalu disebut dengan salat sunat mutlak sebenarnya tidak ada limit bilangan rakaatnya. Tidak ada limit. Malah banyak ulama mengatakan dari Maghrib, habis Maghrib hingga Isya kita boleh buat sebanyak mungkin, tak kira berapa rakaat. Tidak ada limit. Tapi yang jelas, sesuai dengan pertanyaan, apakah itu termasuk Ba'diyah Maghrib, Pak Ustaz? Tidak. Ba'diyah Maghrib itu rawatib. Rawatib boleh 10 dan boleh 12. Sila lihat buku Ustaz ini. Himpunan salat sunat menurut sunnah Nabi. Rawatib pula ada 2 macam. Ada rawatib muakkadah, ada rawatib ghairu muakkadah. Baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam bersabda, siapa yang melakukan salat sebanyak 10 rakaat selain salat fardu, maka Allah bina untuknya mahligai dalam syurga. 2 sebelum subuh, 2 sebelum zuhur, 2 setelah zuhur, 2 sesudah maghrib, dan 2 sesudah isya. Itu 10. Ada pula hadis lain mengatakan 12, yaitu apabila sebelum zuhur 4 rakaat. Itu semua namanya rawatib muakkadah. Termasuk tadi 2 sesudah maghrib. Itu bukan mutlak. Salat mutlak ini, Ustaz juga ada sebut di sini. Mutlak maknanya bebas. Dan tempatnya atau masanya bukan hanya antara maghrib dengan isya. Antara zuhur dengan asar, boleh. Jam 10, jam 11, jam 12, boleh. Selain daripada duha, kita boleh banyak buat salat. Mutlak juga boleh dibuat pada waktu malam. Tentang bilangan rakaat. Bila kita niat untuk salat mutlak, kita boleh salat berapa rakaat yang kita mau. 3 rakaat ke 5 rakaat, 10 rakaat, 1 salam juga boleh. Itu sebabnya tidak salah dikatakan sebagai salat mutlak antara maghrib dengan isya, tapi membatasi hanya 4, hanya 6, tidak. Tidak pernah dibatasi oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ini dulu yang